ditiaga karena ilana ikan suaso dari kete mande kadangkan sampai kini maoi alun baguno Allah batang di badan jaso kamande nana lunado untuang den baru yola pe maka musim pabilo mambale guno untuang den baru yola pe makan musim pabilo mambale kuno pansai patah sakuju bana bak nantun bana sadang bak nangko tah de alu yora tak tangan alun tasu yorumpui muda tah de alu yora tak tangan alun tasu yorumpui muda sadang mengakai susah di badan ndak dapet tengah nyampang ko anyu indah ran pinte manantun mana tiba di badan jaso kampe alun tak sampaikan dan tiliak bana sirah tak tangan katuan juo kaden sarakan